Les propongo una meditación para relajar y calmar la mente. Si tienes estrés, preocupaciones, puedes realizarla para relajarte y calmarte. Busca un lugar cómodo, un lugar tranquilo. Cierra los ojos. Inhala y exhala por nariz. Concéntrate en el sonido tan relajante de la lluvia. Simplemente escucha el sonido. Relaja los músculos de la cara. Afloja el entrecejo. Dibuja una sonrisa en tu rostro. Escucha el sonido de la lluvia, de los relámpagos y de los truenos. Concéntrate en la respiración y relájate un poquito más. Siente el sonido de la lluvia mientras inhala y exhalas. Inhala y cuando exhalas, liberas todas las tensiones del día, todo lo que te produce malestar. Inhala y exhala todo lo negativo. Tu mente está más y más tranquila, más serena. Siente esa paz que te envuelve y te rodea. Escucha el sonido de la lluvia. El agua caer.
puedes visualizarte en una cabaña de madera, rodeada de árboles. Visualízate sentado en un sillón muy cómodo, mirando por la ventana, viendo la lluvia caer. Escucha el sonido de la lluvia mientras te relajas cada vez más y más. Si aparece algún pensamiento, trata de concentrarte y pensar nuevamente en la respiración y en escuchar el sonido de la lluvia. Inhala y exhala lentamente. Estás en armonía, en un momento muy agradable, un momento de paz, de serenidad, de tranquilidad. Tu cuerpo y tu mente están relajados. Puedes sentir la paz que te rodea, que te abraza. Te puedes sentir liberado completamente. Inhala y exhala. Sigue escuchando el sonido de la lluvia mientras te relajas más y más. Abre los ojos lentamente.
Inhala profundamente y exhala lentamente. Conéctate con el ahora. Espero les haya gustado esta meditación y gracias. Namaste.